Jesu min. Mi kithing lou. Tu hoi na mi kithing lou. Ha eu heu, ha eu heu. Na kihal lih ding ahi. Mi na lhom khat u ahi. Atu ding chu mi na lhom u ham boi. Ni lhom u. Ni lhom u chu. Na tu ho jouse chu imacha na tohkhah thei lou ding. Jesu thisan a ka sel u chu. Jesu min. Phatah chu tia chu. Beta. Tua hi mi ijat na mu ham? Nangho chun houpi da pha jong kei houpi chu na. Nangho chu suboi hih tau. Ken kahin houpi di chu na. Ngai ta, ngai ta. Na ja am? Tua hi mi ijat na hung lut kit u ham? Ka changa. Na changa ipi na hung bol u? Na loi ho jong kou ta. Kou thei thei kikou ta. Nang ipi ho nahi ham? I da tia na bol u? Na thangset. Nang kaose nahi na. Nang kaose nahi ham? Mi ijat na tha kha tam? Iti na tha di ama Pathen cha hi chu la. Iti a pat a na hin suboi tam ama hi? Aneo a kona na hin tup na. Nangho kaose ho hin apha mong mong na dei lou u chu na. Thilpha him, thilpha him him na dei lou piu na. Thilpha him him na bol thei lou u ham? Mi lekha thep chun na pontho le lekha na thep din na sim di chu me. Pontho tah in sim le chun lekha na thep di chu me. Beelzebul toh Lucifer koma ka kithum a le. Nangho na het la. Pathen u sanga na Pathen u sang to a chu non. A kithum thum nia. Chi sin a. Ka kithep ba thei lou. Hijeh ta. Nangho mi phalou te. Mi lungthim se, thilpha bol jeh le helou. Chia chu vana pat ana kison lha ahi chu me. Lucifer kom tha thum in thum jong chu na mu deh lou diu. Lungcham kimna na nei deh lou diu. Keiho Pathen chate nei suhboina diu lampi umlou pi. Tunia hi Jesu mina na kihal deh diu. Jesu min khatvei hin ve ta. Khatvei hin ve o. Ka ve ngam pouve. Na mu am? Ve ta, khatvei hin ve o. Na mit cho ta. Ale ka on a ja thei am? Hoilai ho? Koupuru te. Mongphung te. Nang koi, nang bang, he koi, he bang Pathen cha ki. Pathen chate kahiu chu la. O Pathen chate kahiu chu la. Na le. Lhagao mei chu nom am? Tua hi ipi na dei am? Tua hi ipi na dei am? Ngaidam na kithum ding ham ale? Kahin hal lih pai pai diu tam. Ka hal lih diu. Ka hal lih le hoiya nache di? Meidil a nache pai pai di ta chu na direct a. Meidil a nache nom ta chu na. Hiam? Na lhagao hal lih u te na. Ama tahsa hi imacha natoh kha talou diu o. Nahe nam? Anom nom. Anom nom hung lut tave ta nang nakihal lih ding. Lhagao mei a. Ve ta khat ve. Ale adang ho chu iti le hung lut kit diu ham? Ang. Adang ho hung lut kit thotho le nati chu la jo a chu. Iti le hung lut go am? Ajo a thi ho chu ijat thi? Mi lakh khat. Mongphung a te chu ong. Ye hui ta, ye hui ta. Nathi na di nai ta chu. Mongphung a te chu ong. Nathi nom lou. Nathi nom lou na. Nathi nom. Nahin hin a jong kana lou pi mi phatna di la bol lou a mi engsetna di bol, bol seh, mi phatlouna di seh seh nabol hi a na. Nathi doh uva pha hi ta chu. Meidil a nache u chu pha hi ta chu na. Ang. Amani jong chu natoh kha lou di. Jesu thisan a kisel u. Amani jong chu Pathen lhachate. Nahet chu na, natoh kha ngel ngel, nakihal lih di chu. Nabonchauva, kau jouse, thilha ho jouse. Nahet navai. Pathen cha kahiuva keiho. Ha? Ipi kasei e? Mongphung te thi kit ta chu. Mongphung te thi kit tauve. Mi jat? Hin kou lut be tang o. Hin kou lut ta, hin kou lut ta. Aum jouse chu itha chai diu chu. Songko a ho la um lou u. Ha? Um lou. Hung lou. Ipi asei uvem? Kichau. Hung kon u na. Hin kou lut ta, hin kou lut ta. Mol ho jong hung kon u. Hin kou lut ta, hin kou lut ta. Lut u ta. Mi ijat hung lut uvem? Abon uva. Ami ijat nahet thei lou. Ami ijat chu hin, ami ijat report hin bol ta. Ha? Mi ijat hung lut ham sei ta. Mi ijat hung lut ham sei o. Kiche lou pi chu kiche dem sei ta. 100 billion. Mol chunga ho na. 100 billion. 100 billion. Nang toh. Nang toh 100 billion chu Jesu minin tunin hal lih taute. Ka chanu chunga thilha lut ho jouse Jesu minin kahin hal uve. Touch in the name of Jesus. Jesu minin tunin lhagao mei in hal lih taute. Hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. Amen. Amen. So tave. Hallelujah. Praise the Lord. Lha jeng tau. Thi so ta chu. 100 billion. Jesu mina lhagao mei a kihal. Lha kum ta, lha kum ta. Amen. Praise the Lord. Na min chu ipi tai? Hi. Na min sei o. Na min sei o bai. Na nuija kha. Khingneikim. Ga ding te boy. Khatvei ga ding o. Na ti nopmo um am? Na ti chunga anopmo lai um am? Tui khatvei hin donsah tau o. Tui khatvei hin donsah vo. School a pat a na hung na boy? Ha? School a pat a na hung? Oh, na kikhen kah uva, na nu ten na hung puidoh u tan na. Tui ga donsah vo khatvei, tui ga don lipsah vo. Amen. Praise the Lord. Nom. Anopmo lai um na, na luchang na am, na hai nopmo am, deep breath ga bol te boy, deep breath. Ga ti te. Deep breath ho ga bol ta. Bol ta, bol ta, bol ta. Na nuija khat ha. Jachat lou ding chu boy, na jachat lou ding. Pathen na suhdam chu la na imut kah a. Na het nam le, na imut lang chu na het nam? Na het nam? Ha? Hello. Na hello pi na. Khatvei ga kichom det det te ol. Exercise ga bol te, khatvei. Ga kichom, khatvei ol in ga kichom o. Dam mong mong tam ga vek te. Jesu min. Ga kichom o le. Hung kichom o le. Na jachat khat hai. Chom tong o. Na jachat ham? Khatvei ga kichom o. Ipi ti am na keng ho chu ga kisulham ti le. O, he nu. Ga kichom hal tong o, ga kisuldip ta boy na. Sei ngai di chu me. Na dam nom lou khat hai. Na keng ho chu ga tat ta. Tuling ga tat le le o. One, two, three. Dom ta, alang khat jong, alang khat jong. Ga kichom til, ga kichom til. Ichan na chop am? Koi ha jo am ga kitet ta. Amen. Praise the Lord. Na boi lou pi na? Na boi ta lou pi na boi? Na boi nalai am? Boi ta lou na? Okay, thank you. Taona phatecha na kiman ji di o. Okay. Bye bye.